Binatang apa yang kakinya di perut, buntutnya di perut, sayapnya di perut? Binatang kinjak. Keinjak. Kalau rajin kerja, rajin nyapu, rejeki gampang. Kalau jali-jali yang enak memang, yang paling enak dari Tangerang. Kalau jali-jali yang enak dari Tangerang, jangan dicuri lah barang orang. Kok ini nandak, kenapa nandak? Suka saya sama musik. Oh, saking resep. Saya suka sekali sama hibur-hiburan. Oh, ini ngomong-ngomong kok. Anak apa? Lah. Gundam? Bukannya Gundam, kok ngomongnya kelelep? Itu bukannya kelelep, emang udah menjadi tradisi saya ngomong begini. Wah, rasanya masih mudanya bangor nih. Bangor. Itu kalau punya udah-udah kalau ngomong, dulunya dapat penyakit. Oh, enggak itu saya. Enggak. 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 Kagak gitu. Iya. Ini ngomong-ngomong mau kemana? Saya mencari kerjaan. Kerjanya hilang? Bukan kerjanya hilang, jadi saya mencari kerja supaya saya kerja itu. Oh, ya kalau mau kerja ya silakan aja. Mau kerja di mana? Niatnya mah saya melamar di sini, katanya di sini tempat orang kaya. Wong, jangan tanya lagi di sini mah. Bapak apa ini? Hah, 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 hah. Bisa. Oh, jadi anjing. Ya kalau pakai ditanya bapak ini siapa? Maklum lah, saya dari kampung. Bukan, maaf aja ya. Ngomong aja deket-deket situ biar jauhan dikit. Kenapa bukan apa-apa? Mulut di situ, oh, ini rasanya nyampe kemari. Ludahnya mamprot. Ngomong-ngomong di sini, di situ saudaranya Ansip ya? Oh, saudaranya Ansip? Iya, kok giginya ngangsrong? Sama giginya nggak? Jangan suka begitu. Bukan. Itu menghina. Bukan menghina. Ngomong-ngomong namanya siapa? Pak Ungul. Pacul Timbul. Siapa? Pak Ungul dari Kampung Lakmar. Apa? Pak Ungul dari Kampung Lakmar. Apa yang kakinya di perut, buntutnya di perut, sayapnya di perut? Binatang kinjak. Keinjak. Menurun. Binatang apa yang giginya rada panjang? Maaf RT. Maaf RT, maaf RT, maaf. Maaf RT, maaf, maaf RT, maaf. Maaf RT. Ya, lihat teka-teki silung gua. Silang. Basah ya PRT? PRT basah ya? Hah? PRT basah. Maaf RT. Basah tuh. Airnya panas panas. Wah. Mana gua ngisi binatang giginya panjang. Giginya panjang berabak air. Itu mah saya bukan binatang namanya giginya panjang mah. Gua dibaca lempengan itu. Giginya bokir. Apa? Giginya bokir. Puyuh mah pendek. Bokir, puyuh. PRT, saya ini makanya nabrak air, saya buru-buru sama Pak RT, maksudnya bilangin. Pak RT dipanggil Pak Lurah. Lo ngapa sih buru-buru amat lo? Pak RT dipanggil sama Pak Lurah. Lah, emang bini lo emang mana? Bini saya mah ada di rumah. Mulanya bagaimana? Saya lagi duduk, nggak lama dipanggil. Makanya Pak RT cepetan, suruh mari. Ini penting katanya Pak Lurah begitu. Di pagi lagi gua liwat di latar lo. Latar lo yang kebun gua juga, rumah gua juga. Lah pakai ngagul lama sih. Anak lu masih mau main, Li. Mau main di situ anak lu berempat tuh sama tetangga lo. Lah iya itu mah. Masih mau main emang bagaimana emang anunya itu? Ini urusan yang mana ini? Ini Pak RT dipanggil sama Pak Lurah suruh menghadap sekarang. Lu nggak bawa ke puskesmas? Kagak. Kita ngomong kemana, nyautnya kemana? Pak RT dipanggil sama Pak Lurah. Lu bawa aja puskesmas, umpamanya nggak ada duit, ya paling bayar berapa duit, gua tanggung jawab, Li, soal bocah mah. Anak saya kagak sakit. Anak saya kagak sakit. Ini Pak RT dipanggil sama Pak Lurah. Ya tuh bocah jadi, tapi nggak apa-apa kakinya. Tabrakan. Binatang yang ini, apa ini ya? Kertas. Peralatan makan, Li. Apa, Li? Piring. Hah? Piring. Batok. Batok mah bukan bahan makan tuh batok mah. Bodoh amat bakul kek tuh. Pak RT dipanggil Pak Lurah. Dari setadi ngomong kita. Pak RT dipanggil Pak Lurah. Ya, ditulis di situ. Ya, cukup Li, menurun. Pak RT dipanggil Pak. Kagak cukup Li. Enggak, ampun, dah gua rasanya dah kalau begini dah. Atunya bukan dipanggil di sini, bukan. Dipanggil di sana sama Pak Lurah, bukan ditulis di sini, bukan. Oh, gua dipanggil. Dari tadi. Oke, ini tulis nggak cukup. Duh, kita ngajak ngomong di atasan. Berangkat makanya sekarang ini saya juga jadi kaget takut. Apa yang ijo-ijo turun naik? Hansip naik kelapa. Ya, apa ya? Jangan salah. Makanya kita berangkat sekarang ini, Nyok. Ini baru penting ini. Gua nggak enak nih. Yuk, kita temenin yuk. Apaan saya ngajak dari tadi. Saya khawatir juga nih ada terjadi apa di lingkungan kita ini, Pak Lurah. Coba. Bu, bukan apa kalau kita lambat marah, Lurah. Terus saya ngajak dari tadi ngajak juga. Makanya kita berangkat ini mau nggak mau saya khawatir di warga kita nih ada masalah nih, Pak RT. Dia di mana sekarang? Coba. Lurah. Di sana di tempatnya. Sana dia. Di sana di tempatnya ada dia sekarang. Ada di sana kali. Yuk. Tempatnya dia sekarang. Tempatnya. Ayo Pak RT. Binatang. Ya, ini lagi yang dibaca. Yuk, yuk. Lu gua mana map gua? Punya map gua nggak basah, Li. Hah? Map gua nggak basah. Yuk, yuk. Jadi Mali harus jelaskan sama Pak RT berhubung Mali ini suaranya masih rada kencengan sedikit. Iya, Pak. Tolong kasih tahu yang sebetulnya gitu. Ngomong bersuara kali. Nah, kita ngomong kuat kagak denger. Begini. Jadi kalau memang begini udah pasti ya. Pak RT juga nggak mengerti mungkin. Jadi ini tukang sayur. Nih, Pak Kuro. Pak Kuro. Kuro nih, Pak Kuro. Iya, bisa kali Pak Kuro. Iya, kalau ini Pak Kuro. Nah, kalau Kura begitu tuh. Pak Kuro. Ya. Dan Ibu Eti memang harus kena pajak. Ah, nggak mau saya. Dagang begini aja, buka bengkel sepeda begini aja kena pajak, saya nggak mau. Saya nggak ngerti. Bagus. Darah tinggi loh. Bagus, berarti dia udah bersedia. Kagak mau. Pak RT, ini bayam berapa harganya? Hah? Masa kena pajak saya juga bukan atas kemauan sendiri, adalah saya instruksi dari Pak Lurah. Ya, Pak Lurah. Enggak, saya nggak instruksikan itu. Yang saya instruksikan bayar pajak PBB, pajak PBB. PBB. Nah, itu yang saya suruh. Kalau ini mah enggak. Ini supaya, maksud saya supaya menutupi pajak-pajak yang ketekoran-ketekoran itu. Jangan ngambil dari sini. Pak Lurah bagaimana sih Pak Lurah? Itu kan pajak sudah ditargetkan. Bahkan penduduk kita sekian, pajaknya sekian. Udah itu memang dari sana, nggak usah ngambil dari sini. Pokoknya jalan apa aja yang penting mah masukkan uang. Nggak boleh bertindak begitu. Nggak boleh. Siapa? Awas jatuh nanti. Nggak boleh. Nggak boleh. Nggak boleh. Itu lo. Masa di bagian yang begitu? Nggak boleh.